Лена олордубут. Биһиэхэ сэниэ наада. Анжела, аһаабаппыт да? Тугуй? Диетаҕа саамай главное үс чаас тулуйуохпутун наада. Биһи билигин көрбүт. 20 мүнүүтэ тулуйбуппут уже. Ыран эрэбит. Отума аччыктаатым аҕай. Мин эмиэ аччыктаатым. Хайдах гыныахпыный? Тулуйабын дьэ. Зато и представляй да, ыппырыган буоллаххына кэргэнин хаҥаттан таптаан курдук буолуоҕа. Көр Маринаны ханаа. Кини үс сылы быһа хаппыста диэтэтэр олорбута дии. Билигин хайдаҕый? Модель курдук. Аадыттаал Марина ипотека ылан хаппыыста диэтэтэр олорбута батта. Буоллун, зато диета. Чэ мин бардым. Эппин бартын өйдөө. Киэһэ 6 чаас кэннэ аһаабаппыт. Утуйуохпут иннинэ аһаабаппыт. Уопсайынан аһаабаппыт, тулуйабыт. Ырыахпытын наада, моя дорогая. Чэ, пока. Чэ, пока. Чичах, О, чичах, хайында. Чао. Мин эйиэхэ ас баҕастаатым борщ, котлета, пюре. А, ты үчүгэй. Спасибо. Мин эмиэ аһыам этэ да диетаҕа олоробун. Чыынан диетаҕа олоруохмаабатаҕым. Ити барыта Анжела. Ага. 6 чаас кэннэ аһаабат үһүбүт. Миигин поддержкалаар эрэ. Хорошо. Саахта. Наһаа миспатахпын бытта. Оннук аһа. Билигин в тренде эттээх кыргыттар. Ким эрэ эппитин курдук, хорошего человека должно быть много. Ага. Ол тохтуйаныгын эн? Оннук аһа. Тугуй? Эмискэ дьиэтин аһында чоҕуна. Ага. Э, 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 хуох, хуох, ыппыргынгын бытта. Чэ, чэ, холо. Чоҕуна аһыырым да. Э, чэбээ тулуйуу. Утуйуон иннинэ 2 чаас аһаабат үһү. Эн хаска утуйар былааннааххыный? Ото билим. Ото аһаан баран баран хайыам утуйуом. Аһаабакка ата утуйар былаам дьоччоҕуна. Аһыырым дуо? Биир котлет сытахпына тохтоболбат ини. Главное, хлеб сиэхтааххын. Диетаҕа оннук. Оннук оо. Ээ чэбэ. Котлет аҕаатын сиирим дуо? Туох да буолбат ини дии. Ээ чэкиччик сиирим. Мэ тохтоор, аҕалмын. Хайыыны? Биэрбэппин. Биир котлетта биэр. Оо. Кырдьык да? Кырдьык. Эн маартын быһа этэ-дьаамытта. Ото диеталыыбын диэн. Онон? Ото вот, ото поддержкалыыбын инигин. Оччоҕо тугуй? Аччык олоробун да? Ото тоҕо олордум бараммын. Ото утуйуоххун. Аччык сатаан утуйбаппын. Дьэ, эн мииттэ бэйэн ото көрдөспүтүн батта. Тугуй оччоҕуна кырбай көрдөстөхпүнэ кырбыыгын да? Эс хайдах буолун? Сүрэ баппыта. Ол тугуй? Биир көрдөһүүбүн ылынаҕын, биир көрдөһүүбүн ылымаккын. Барытынан бааһырыыккын дьэ. Мин туох да быраабым суох да. На, эн мииттэ туох баҕараҕын Туу, оччо кырбыыбын что ли? Бэйэн билэҕин. Аччык баран утуйар буоллаҕым дии. Иһим ыалдьан, утуйабын да суох дуу. Чэ, чычах. Чычах. Ыл! Илиигин сүй. Суох! Чэ, чычах. Бэйэн сиэ котлеткын. Эго, сиэ. Чэ, чычах. Онно эмискин диэҕин. Ох, инньэ диэбэппин. Искэр онон иккии саныырым буолуо. Э, суох, суох, ону буолбатах. Чэ, сиэрий. Кычык. Кычык. Кычык кычык. Кычык кычык. Сиибин да. Сиэ. Чэ сиэ. Только Анжелаҕа эппэккин. Конечно эппэппин. Чэ, сиэ. Чэ, сиэ. Ити бааччы тулуйбатым. Бу барыта иттэ сылтаан. Эн бата хаана хаана.